Belai khe hambai. Tini jara media takhukrokno, bibhinno channel ni phainai ani khajani takhuk tei bukhukrokno, bishes khe o norokno bibhinno channel o nai tongnai ani sara Tripura rajyoni jara nai tongnai ani khajani takhuk tei bukhukrokno. Kok khe miyaphuru je ekta news, jeta Tipra Motha netani nogo je joibo sar, joibo sar, je oboido babe joibo sar stock mamani bepar twi chini Mohanlal Chakma. Obo bibhinno babe, bibhinno news o, bibhinno YouTube channel o jeibabe ekta Tipra Mothano ekta kalima lipto khlainani ekta sorojontro choli tongo. Oboni bagwi tini ang kaisa badhotamulok ani nijini nogo ang kaisa kok sanani bagwi norokno ani media takhukrokno ma ringkha. Ei je ang sio Mohanlal Chakma nogo kwrwi. Ebong Mohanlal Chakmani nogo jebabe je joibo sar manjaknai, ang koyekta news no ang naikha. Gotona jodio thik bini nok gana ba bini nok kwchamo oro dajak, police othoba department ni doptor ni officer rok bono raid khlaikha. Abo kaham kok. Kintu je kuno borok, je kuno borokni nogo kaisa raid khainani ba bini nogo tolasi chalainani, obo law onusare district police officer ni permission nango ang jototuk jana mote. Ebong without permission kaisa khomotar bole ang news o nungkha kaisa agri ni ese je samani, agri ni superintendent je samani, আমাকে এমএলএ বাবু ফোন করছে, যার কারণে আমি তার বাড়িতে গিয়ে আমি রেড করছে, hinwi sao. Karon kaisa MLA hoitoba bini bo Bidhan Sabha ni bidhayok wngmano ba MLA wngmano, kaisani borok nogo thangwi raid khlaijaknai, keboni odhikar kwrwi, ang MDC wngmano, ang keboni nogo kuno birodhi dolni nogo thangwi raid khaijaknai kuno obo kwrwi. Ebong khainani age bini nokni jara obhibhabok ba nokni guardian obo tongni nango, poribarni borok tongnani nango. Ek nombor. Ditiyo nombor kok wngkha, je news o sajaka je chini agri officer saka 58 bosta, jeta news o jeta aro kaisa statement lekha 20-30 bosta. Ang sio ei je joibo sar, sara Bidhan Sabha elakago bibhinno jagago tabukbo 50 bosta, 60 bosta, Gagrasora theke suru khlai Manikpur, bibhinno jagago jara BJP leader rokni nogo, BJP ni neta rokni nogo stock tongo, oboidho babe agriculture ni bibhinno samogri no, bibhinno material, nini power tiller theke suru khlaiye, tini water pump theke suru khlaiye, ebong bibhinno je water spray theke suru khlaiye, bibhinno agriculture ni obono jara krishok rok bonchito, jara krishi kaj khlai jibika nirboho khlainai krishok chini jete bondhu, ei krishok rok tini bonchito wngwi borok obo hai khlai tini bibhinno jaga krishok rok bonchito wng tongo. Tini Mohanlal Chakma chini dolo phaimani only 1 mas something, tabukbo 1 mas poripurno wngya kho. Tai bolia Tipra Mothani, Tipra Motha obo kuno corruption wngmaya. Obo already MLA ebong totkalin BJP tongphuru chini Mohanlal Babu bai borok atat khlaiye sar phalwi chanani bagwi borok kaisa obo khlaimani se, obo chwng kaham khe sio. Ebong chini tabuk jokhon news o, YouTube channel o jokhon chwng nukha, bibhinno public channel o ba bibhinno Facebook page o chwng nukha, chwng loge loge miya phuru chwng chini Agri PU Jibon Debbarma saka 2 din ni bisingo somosto totho ebong bo karon bai bo officer link tong, kon karon obo chwng obono investigation khlainani bagwi ba inquiry khlainani bagwi chwng notice rijak, ebong jara oro jorito tongnai obo dusi rokno chwng sasti ebong bini rule mutabek jeta sorkari ni system mutabek chwng bono obo khaijaknai. Oboni bagwi chini agriculture ni PU, TTAADC ni chini PU saheb already notice rijakjak. Agri superintendent no chwng already sub division obono esene chwng already notice rijak, ebong notice mole tini ebong khnani bising somosto detail report diya hinkhe obo chwng chini PU saheb bono kaisa ainoto bebosta lajaknai. Ang tini sana naio je sadharon je chini Mohanlal Chakmani nogo je sadharon joibo sar obo stock khlaimani, obo stock khlaimani ang mone khaio bini oro hoitoba 1-2 bosta bo office hoite twlang mano, kintu baki bosta khe BJP rok Mohanlal Chakma BJP yakai phaimani karon bai borok nogo borok kwrwi, jekhane borok nogo kwrwi borok mal ichhakrito babe dai rwi se sorojontro khlaiwi tini Mohanlal Chakmano kalima lipto khlainani ekta sorojontro. Hoitoba Mohanlal bini nijei Facebook o bo saka, bo kaisa social media madhyome bini Facebook madhyome ba live o bo saka, video o saka je ing borok jut khai rohormani. Hoito ba 10 bosta bini nogo tongmano. Agriculture ni officer rok ba abo binamulye sar bitoron khlaijaknai rimano, kintu bini nogo aswk bosta mal kwrwi. Aro duita option ang naikha. Kaisa agriculture ni officer sago, Jyotirmoy Babu sago, atta no bosta, aro kaisa saka je oroni public bwswk mal mankha hinkhe 20-30 bosta hin sago. Obo sompurno oro bhinno ekta statement ang nukha. Obono ang sanai sompurno sorojontro. Ang tini sanai je sadharon ekta obo bai tini Tipra Mothano borok ekta sorojontro khlai, Tipra Mothano ekta kalima lipto khlainani nai tongo. Ang sanai je BJP ni mondol president, boro boro neta, jemon Borjolani mondol president Rajiv Saha, bo tini jomi mafia, koti koti taka kelenkari, borokni gorib borok rokno rang adai khlaio. Omo hai khlai borokni bibinno jagao, jemon Kailasahar o youth ni president chini Pritom Ghosh, be jebabe sorkari office no dokhol khlaio, oro bibinno babe oboido, osamajik bibinno material rok, jemon sana khlaio, bibinno condom theke suru khlai, hatiyar theke suru khlai, tini bibinno babe ekta manjai tongo. Ei babe borok sara Tripura rajyo je BJP ni netritwo se, tini BJP ni neta rok se tini corruption khlai tongo. Oboni bade je rangchak churi khlai, rangchak sonar churi greptar tini Badol Bhattacharjee hinwi kaisa, Badol Rudra Pal, bibinno jaga sara Tripura rajyo, jemon drugs, heroin theke suru khlai norok naidi, train borti tini drugs tini supply wng tongo je jagago. Train borti supply Jiraniango, norok nichoi nukna bibinno channel o jara nai tongnai rok, norok nichoi nukna Facebook theke YouTube channel o norok nukna, borok obo khe kuno mote kuno obo kwrwi. Tabuk porjonto sothik babe jara dusi rokno dristantomulok borok sasti rwmya, arrest bo khaimya. Ar tini 10 bosta joibo sarni bagwi tini Tipra Motha, Mohanlal Tipra Motha phaimani bagwi tini bono ekta sorojontro khlai, ekta kalima lipto Tipra Mothano ekta bonnam khainani, ebong Maharajani party no bonnam khainani ekta sorojontro. Ei je Mohanlal ni nogo je joibo sar je 10 bosta, 20 bosta manjakmani, obo Tipra Mothani kuno dai kwrwi. BJP tongphuru Mohanlal Chakma borokni neta rok bai je obo khlaimani bagwi bo obo BJP ni sompurno dai wngnai. Obo chini Tipra Mothani kuno dai kwrwi. Oboni bai tini sanai, sara Tripura rajyogo tini sadharon borok rok bike, bo bai chak budosa phakla ere chungo borokni name notice jari wngo. Tini bibinno babe sara Tripura rajyo bibinno jaga gaja chas dongso wngo. Tini Mohanpuro kintu Rotonlal Nath-ni elakago sobche gaja utpadon wngo. O jaga tini gajani kuno dongsoni ba police ni kuno podokhep kwrwi. Omo hai khlaiwi sara Tripura rajyogo jebabe ekta poristiti cholio. Tini naikha bibinno jaga humki. Tini party political program goto 21 tarikni program o chini gari o gari thangmani, o gari o flag kharmani, BMS othoba sentry gate rok othoba gari driver rok flag kariwi kisa sentry gate baire soi kwlangmani, obono tini obo bai tini sentry gate tala rikha. Driver rokni upor ni obo khlaikha khud mondol president Daniel Debbarma hwnwi kaisa media bini camera no swiwi porjonto chij khlaikha, oboni bai kuno bichar kwrwi. Oboni bai kuno bichar kwrwi. Tini mondol president khud thangwi oro driver rokni gari bangchur khlaikha, oboni bai kuno ainano bebosta kwrwi. Tini Mohanlal Chakma BJP yakagwi Tipra Motha khaimani oporad bai tini 20-10 bosta joibo sar bini bagan tongo, bo krisi kaj khlaio, obo bai tini Tipra Motha durniti. Obo sompurno ekta sorojontro, obo sompurno ekta boni proyas choli tongo je Tipra Mothano ekta sorojontro khlai kalima lipto khainai ekta sorojontro. Tini goto kichu din age ani Mayaboti ni nogo, jebabe khud Bidhan Sabhani bidhayok, mohilani upor jebabe ekta torturing, nirjaton jebabe obo khlainani ekta suru khlaikha, chini oro video footage tongo, chini oro video footage tongo, jebabe media ni upor khud MLA media no chor rwi kwlango, prokasyo dibalogo, police ni upor jebabe ekta dakka daki, khaki bordini upor obo khlai, ang tini sanai sompurno Bharatiya Janata Party ni bidhayok rok, MLA rok, netritwo rok, borok se corruption, borok sangbidhan no follow khlaiya, borok gonotontro no biswas khlaiya, Bharat borso ni sangbidhan no borok obo khlaiya. Obo tabukni simiya. Obo dirghodin theke jormo sutro theke borokni norok khna khna RSS, jeta borok chini Bharat borsoni jatiyo potaka no trirangi potaka je oshubo, omo hai, omo hai bibinno bhabe Bharat sadhin buni borok birodhita khlaikha, borok ekta osangbidanik party, Bharatiya Janata Party. Oboni bagwi ang tini sanai ei channel er madhyome Mohanlal ni nogo bare bare ma sa, Mohanlal ni nogo 10-20 bosta si abo manjakmani, borok sa Tipra Motha kelenkari, Tipra Mothani neta. Obo Tipra Mothani tabuk tin kintu Tipra Motha phaimano, Tipra Mothani neta tabuk bo wngya kho Mohanlal Chakma. Mohanlal Chakma phaimani matro ek din, matro ek mas, 1 mas se matro otikrom wngya kho. Mohanlal Chakmani kuno post kwrwi, kuno position kwrwi, kuno kichu kwrwi. Bo tabuk bo chini dolo sadharon ekjon hisabe bo dolo samung khlaio. Kintu joto durniti wngmani BJP ni period se. BJP rok ang tini sanai, BJP rok kaisa kok tongo Bangla kok bai. Borok jodio durniti khaika hinkhe borok khe kaham. Kintu BJP yakai phaika hinkhe, aiphu khe borok khe corruption se. Borokni oro thangkhe somosto durniti, somosto sikok, somosto dagati, somosto chur, lutpal khlainai rok bono oro thangkhe pura washing machine o poriskar wngo. Obo sara national level theke suru kra, gram level, gram level theke suru kra, pradesh level obo sio. Oboni bagwi borok tini Prem wngkha tini abo Krishna Lila, jara ani dolo phaio obo wngkha borok character dila, obo hai se ekta kok golpo sati wngo. Kini sompurno obo joto sorojontro, BJP ni sorojontro, Mohanlal Chakmani nogo je joibo sar manjakmani, already borok ichhakrito babe bini nogo dai rwgo, nogo borok kwrwi ditwi, Mohanlal Chakma tabuk bo nogo kwrwi, tabuk present kwrwi, kintu Mohanlal Chakma hoitoba bini Facebook live o saka je ani nogo rape khlaijakha, omohai omohai manwi manjago hinwi bo, bono koyek bosta rohorjak office hoite, kintu baki joto bosta obo sompurno sorojontro. Oboni bai sanai, ei sorojontrokari subo tongo oro, je bibhinno babe sorkarni ain, rule, discipline no je bo khlai lokho khaya jar ba borok follow khaya jar khlai je ekjonni nongni upor bonogo borok kwrwi tete borok rape khlaimani, oboni upor chwng ainato bebosta phano ma lanai, ebong agami dino jara media ni jara camera seize khlaimani theke suru khlai bibhinno bisoi twi chwng agami dino Tipra Motha Party je ekta sorojontrokari rokni birudde je ekta Tipra Mothano jara bodnam khlainai borokno chwng ainoto babe gonotantrik poddotite chwngbo moidano akhonai ebong bibhinno babe borok elaka osanti khlaini naio. Jara Tipra Motha phainai BJP yakai borokni nogo rate radare hogro thangwi bibhinno babe humki dumki je bebak ekta choli tongo. Obono chwng kisu dinni poro Dholai jela SP othoba sub division police officer ni thanio chwng protinidhi mulok ba gono deputation er akare chwng tini deputation khlainai, dusi rokno dristanto mulok sasti ebong jara sorojontrokari elaka santi sompriti ni sarthe chwng tini agami dino police prosason ni thanio chwng abedon janainai. Kaje ang sanai, obo je joibo sarni bisoite je bare bare bibhinno news o je kok saka Tipra Motha neta ni nogo kok sanai, obo sompurno chini kuno Tipra Mothani kuno oro kuno durniti kwrwi. YouTube ang poila bo saka, jokhon YouTube channel o jokhon ongkhor mani porio, chwng sate sate chini department, chini Tripura Tribal Area Autonomous bai agri department, agriculture ni department, PU saheb, chini PU already notice rwjakha, 2 din ni bisingo susto todonto khlaiwi report pesh khlainani bagwi, ebong 2 din ni bisingo jodi report khlai susto todonto krome jara dusi ebong oro jara jorito tongnai rokno borok administrative rule mutabek ebong ADC ni guideline mutabek chwng bono bebosta khlainai, already chwng bono notice rwjakha, ebong hoitoba notice ni pore chwng show cause ba borokno official proceeding onusare chwng borokno bebosta khlaijaknai. Hambai, jotono khulumbaikha.